Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Dhaktor Húbaib. Aijja eggúa sehétor topic, zibáre burning feet bóli hoó, añárar hotár mazé théng fúre bóli hoó. Becá becí manúic biyaram yián loi duppadda asé. Hétolla bóli e burning feet, théng fúra yián, théng fúrani biyaram yián kiyólla óde, ar óile añáráttu keéngorí treatment loon sa, mani keéngorí nizor gaaré hefazot gorón sa, iín onoráre zanai diyum. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. E burning feet, théng fúrani biyaram yián kiyólla óde yián zanibálla sailé, añárar gaa agagura hodún siyón siyón rok asé, zibáre nerve bóli hoó. Nerve ibáye de asé añárar át théng larasara gorí faribálla, ar de asé honókkán jinísor mazé bazíle, duk faile añáráre ehsas goraba. Nerve iíne ehsas goraba, át théng larasara goríbálla modot goré. Honókká de biyaramor zoriya nerve iín zodi damage ói giyé goi de óile, hóraf ói giyé goi de óile, e burning feet, mani théng fúrani biyaram yián ó. Becíssa, mani becíssa óde kiyólla hán hoilé, diabetes miçá biyaramor zoriya, mani nerve iín de asé damage ói zagói. E diabetes miçá biyaram asé de maincé estemal goré de uggúa dabai, zibáre metformin bóli hoó. Becíssa, mani, almost fottí zon, becíssa maincé, becíssa miçá biyaram ola maincé metformin ibá estemal goré nizor miçáre control goríbálla bóli. E metformin ibá háile gaar mazé vitamin B12, mani B12 óde uggúa vitamin, híba gaar mazé hom ói zagói, deficient ói zagói. Hé vitamin B12 ibá zodi gaar mazé homi giyé goi de óile, ehón hoiyé de gura gura rok, nerve iín de asé hóraf ói zagói, nerve iíne sóiyi gorí ham gorí nofaré. Ar añárar decór mazé becíssa maincé gastricor biyaram, gastricor biyaramolla bóli omeprazole, lansoprazole, endilla gastricor dabai ókkol bosóra bosóri de asé estemal goré de há de asé. E dabai iínor zoriya yó gaar mazé vitamin B12 zibá asé, híba de asé homi zagói. Vitamin B12 ibá homilé nerve iín de asé, théngor mazé asé de nerve, siyón siyón rok iín komzur ói zagói, iín de asé sóiyi gorí ham gorí nofaré. Híanolla bóli théng fúrani biyaram de asé yián ó. Becá becí manúic raitta neçilé nizor théngoré hombolor baáre gorí diya foré, kiyólla fure de hétolla bóli. Ar honókká de aró mousum zodi gorom óile aró de asé mani théng fúrani biyaram yián bicí ói zagói. Hétolla yián keéngorí añáráttu de asé treatment loi foribó yián zainto sailé, ossú zodi miçá biyaram asé de óile, miçá biyaramoré, miçáre control goríbolla kucíc gora foribó hámica. Ar nizor solasol, nizor hána, nizor gúm, híin de asé sóiyi goríbolla kucíc gora foribó. Hás gorí tel tulekká hom háibolla kucíc gora foribó. Mani sini hom háibolla kucíc gora foribó. Ar de asé hák hosu, tai torhari, gula gala, híin zeto bec hái fare, eto bec háibolla kucíc gora foribó. Toi ar vitamin B12 ibá gaar mazé no home fán, añáráttu vitamin B12 asé de hána ókkol bec gorí há foribó. Vitamin B12 asé de hána iín ki ki en hoilé, andar mazé vitamin B12 asé, ar gustor mazé vitamin B12 asé, masor mazé vitamin B12 asé. Ossú zodi gusto, mas, anda iín zodi zeddún lage hédun hái faridde óile vitamin B12 de asé, mani gaar mazé zeddún lage hédun faiyum. Baásottor mazé no milonor zoriya, ar thiañ fuicá homonor zoriya de asé, gusto mas zeddún lage hédun hái no fare de asé. Héndilla halotor mazé añára vitamin B12 ibá kini aró añáráttu há foribó. Ibá bicí moónga dabai no, hossa dabai. Mogor ibá zodi homi zailé goi añárar sehétolla nuksan, hétolla ibá sóiyi gorí borabor gaar mazé rakíbolla añára baáttu kini aró vitamin B12 de asé gaar mazé zeddúr lage héddur óibolla bóli kini aró há foribó. Vitamin B12 hoddúr há foribó en hoilé uggúa maincóttu ek dinor mazé 2.4 microgram, 2.4 microgram de asé ek dinor mazé vitamin B12 de asé háibolla há fore, háile añáráttu vitamin B12 zeddúr lage héddur gaar mazé tákibo. Hás gorí miçá biyaram asé de maincóttu hámaka vitamin B12 ibá baáttu kini aró há foribó. Añárar hánattu vitamin B12 zeddúr lage héddur no fai de hétolla bóli baáttu kini aró háile añárar gaar mazé vitamin B12 zeddúr lage, heddúr, mani heddúr zodi táke de óile, heddúr mani fai de óile, añárattú zibá théng furani biyaram asé, híbattú añára cefa óiyum incáallah. Acá gorír onorá hotá iín fúniyaró nizor sehétor mazé faida hásil goríba, ar uggúa báiye yó faida hásil gorí fare fán ar zon asé foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين.